Bali tayo nga kasla dagiti mabuybuya tayo nga ili nga nalayos. Umabgati danon ket sa anton nga mabalin nga maimo. Maawanton dagiti balbalay nga maapektaran jay igiti baybay kasla jay nga namatamoro. Paalisen kano dagiti agaramid kalsada jay igi baybay. Lumigat ti biag gapota sa anton nga mamulaan dagiti talon. Nalakanton nga aglayos, aglalo no tiyempo ti todo. Humansiti land area ti Santa Catalina, gapo ti panakatepang tiligid ti baybay. Humansita giti agnaet tiligid baybay. Awan payan ti umay pagdidigusan nga daydayawen ti sabali nga lumugan, aglalo no Sabado Gloria. Mangteti na layos nga panagdandanang dagiti lumugan, nakapaalarma. Awan pagdaginang payan dagitay mahilig nga mapansay baybay. Thank you. Next. Madadael, natural at kinapintas ti baybay. Panakapukaw ti pagsapulan dagiti manalot ken mangalap. Panakapukaw ti sanikwa. Nakadandanang nga panakalemned dagiti barangay na ti coastal area nga nahaan nga solusyonan ket panakalned ti buong Santa Catalina. Thank you. Next. Iti epekto na ket dagiti kandaruman nayanod sa awan ti mangtiped ti baybayen. Awan ti mayat nga agdigos, layos, no napigsa ti angin karkaran na jabaybay, madadael ti ili nga Santa Catalina. Kataltalunan nga pagalaan ti pagbiag ket madadael metten, no adda ti napigsa nga bagyo haanen nga mapakpakadaan iti danom, sa awan metten ti pantot nga manglakped iti danom ken adut nga biag ti mapukaw.